टुडे चाहिँ अब हामी जेनेटिक्स स्टार्ट गर्छौँ र हामीले फर्स्टमा चाहिँ सेल बायोलोजी पढ्यौँ होइन र त्यसपछि वी स्टडीड सेल साइकल र टुडे वी आर गोइङ टु स्टार्ट जेनेटिक्स जेनेटिकको चाहिँ 3 to 4वटा चाहिँ होला हाम्रो लेक्चर र जेनेटिकको एउटा टपिक न्युक्लिक एसिड सो त्यसको भिडियो चाहिँ अलरेडी अपलोडेड छ है हाम्रो च्यानलमा सो त्यहाँबाट हेर्नु होला सो आज चाहिँ जेनेटिक्सको हामी बेसिक कुराहरू चाहिँ we are going to discuss होइन सो डिफ्रेन्ट टर्म्सहरू छ जेनेटिक्समा विच आर लाइक न्यू विच मे बी न्यू टु मेनी अफ यु सो आज चाहिँ हामी बेसिक कुराहरू क्लियर गरेर मोनो हाइब्रिड क्रस पढ्छौँ लास्टमा र एमसिक्यू गर्छौँ होइन र नेक्स्ट क्लासमा चाहिँ डाई हाइब्रिड क्रसबाट वी विल स्टार्ट अगेन चेन्ज भयो है स्लाइड Okay, so before going into genetics, few terms which are like the basic of genetics. So genetics को ABCD हो यिनीहरू. First one is heredity. So हेर हाम्रोमा र हाम्रो प्यारेन्ट्समा है many similarities छ है. So किन हो त्यो similarity? That is because of the transmission of certain characters. So हाम्रो प्यारेन्टबाट certain charactersहरू हामीमा ट्रान्सफर भयो जसले गर्दा we resemble our parents. So that transmission of character from parent to offspring, it is called as heredity. Not only in case of human होइन plant को केसमा जुनसुकै पनि animal को केसमा so जुन offspring हुन्छ त्यो offspringले प्यारेन्टलाई रिजेम्बल गर्छ है समवाट रिजेम्बल गर्छ 100% रिजेम्बल गर्दैन सो द्याट रिजेम्बलेन्स इज सिम्पली हेरिडिटी सो ल क्यारेक्टर त ट्रान्सफर भयो है तर कसरी ट्रान्सफर भयो सो त्यसको लागि कुनै प्रोसेस चाहिन्छ है एउटा प्रोसेसको थ्रु ट्रान्सफर हुन्छ सो द्याट प्रोसेस अफ ट्रान्समिसन अफ क्यारेक्टर फ्रम प्यारेन्ट टु अफस्प्रिङ द्याट इज कल्ड एज इनहेरिटेन्स सो वाट इज इनहेरिटेन्स इनहेरिटेन्स र हेरिडिटीमा डिफरेन्स बुझ्यो है सो हेरिडिटी भनेको सिम्पली जुन हाम्रो रिजेम्बलेन्स छ नि प्यारेन्ट र अफस्प्रिङको बिचमा ट्रान्समिसन अफ क्यारेक्टरले गर्दा द्याट रिजेम्बलेन्स इज हेरिडिटी र जुन प्रोसेसबाट त्यो क्यारेक्टरहरू ट्रान्सफर भएको छ प्यारेन्ट टु अफस्प्रिङमा द्याट इज कल्ड एज इनहेरिटेन्स हो इनहेरिटेन्स भनेको प्रोसेस हो है प्रोसेस अफ ट्रान्समिसन अर्को टर्म छ एउटा भेरिएसन सो भेरिएसन है सो भेरिएसनले के डिफरेन्सेस इन्डिकेट गर्छ है सो though we are similar to our parent है तर हामी 100% सेम त छैनौं नि केही क्यारेक्टर छ जुन हाम्रो युनिक छ एभ्री इन्डिभिजुअलमा केही क्यारेक्टर छ जुन युनिक हुन्छ है सो द्याट युनिकनेस इज बिकज अफ भेरिएसन सो द डिफरेन्स बिट्विन क्यारेक्टर होइन डिफरेन्स बिट्विन क्यारेक्टर्स अफ दि मेम्बर्स अफ सेम स्पेसिस एउटै स्पेसिसको मेम्बरमा होइन सर्टेन डिफरेन्सेस हुन्छ है क्यारेक्टरको बिचमा द्याट इज कल्ड एज भेरिएसन के हो भेरिएसन भनेको डिफरेन्स हो है प्यारेन्ट और अफस्प्रिङको बिचमा और एउटै स्पेसिस सो लाइक ह्युमन इज अ स्पेसिस होइन सो ह्युमनमा सबै मान्छे आर लाइक डिफरेन्ट है हामी एक्ज्याक्टली सिमिलर भेट्दैनौँ नि सेम भेट्दैनौँ नि सिमिलर भेट्न सक्छौँ सिब्लिङ्स आर सिमिलर है तर नट एक्ज्याक्टली सेम सो त्यो जुन डिफरेन्सेस छ है द्याट इज कल्ड एज भेरिएसन सो नाउ वाट इज जेनेटिक्स So genetics भनेको चाहिँ branch of science which deals with the study of inheritance and variation. So यहाँ चाहिँ inheritance and variation छ तर धेरै ठाउँमा हैन heredity and variation भनेर पनि मेन्सन गरेको हुन्छ. So mainly अब either inheritance, variation, heredity है. So यो तीनैसँग डिल गर्ने हैन branch of science that is called as genetics. So ल क्वेशनमा आयो हैन what is genetics भनेर. So it deals with the study of gene हैन अप्सन ए मा. Second option मा suppose study of inheritance, third मा study of variation र fourth मा both inheritance and variation. So answer कुन हुन्छ त्यस्तो केसमा? Answer will be a study of inheritance and variation or heredity छ भने heredity and variation. So gene सँग चाहिँ confuse नहुने है. So genetics भनेर हैन if you do not know about these things then genetics भनेको के study of gene भनेर पनि you may get confused. तर जेनेटिक्स भनेको चाहिँ स्टडी अफ इनहेरिटेन्स एन्ड भेरिएसन अर स्टडी अफ हेरिडिटी एन्ड भेरिएसन हो बुझ्यो होइन चारवटा टर्मको मिनिङ के छ सो अब अर्को स्लाइडमा चेन्ज भयो है स्लाइड यो पनि दिस इज अबाउट द हिस्ट्री
So see, three father are important in genetics now. One is father of genetics, अर्को चाहिँ father of experimental genetics, र अर्को चाहिँ father of modern genetics. So genetics मात्र भन्यो भने we have G.J. Mendel or Grover John Mendel. So Mendel को ठुलो कन्ट्रिब्युसन छ है जेनेटिक्समा र मोस्टली हामीले पढ्ने कुरा चाहिँ मेन्डलिजम मेन्डलकै कन्ट्रिब्युसनबाट हो. Next one is father of experimental genetics. He is T.H. Morgan. So T.H. Morgan is the father of experimental genetics. अर्को चाहिँ father of modern genetics. So modern genetics को father who is? He is William Batson. र विलियम ब्याटसनले दुईटा इम्पोर्टेन्ट टर्म दिनुभएको छ. One is genetics र अर्को चाहिँ एलिल. So एलिल चाहिँ हामी अर्को स्लाइडमा हेर्छौँ है. So term genetics is given by William Batson है. र father of modern genetics भन्यो भने पनि विलियम ब्याटसन. So दुईटा मेटेरियल्स है फर स्टडी अफ जेनेटिक्स. One is ड्रोसोफिला र अर्को चाहिँ न्यूरोस्पोरा. So best material for study भन्यो भने हैन, that is ड्रोसोफिला. र second best material है, that is न्यूरोस्पोरा. So न्यूरोस्पोरा लाई we also call it as ड्रोसोफिला of plant kingdom. So different जुन हाम्रो अब एक्सपेरिमेन्टहरु भएको छ हैन, so that is basically done on this ड्रोसोफिला मा. Okay, so father of genetics भन्यो भने again G.J. Mendel, experiment Morgan. Modern genetics भन्यो भने William Batson. Best material is Drosophila. Second best material is Neurospora. Neurospora is also called as Drosophila of plant kingdom. Term genetic भन्यो भने William Batson. यो सबै पोइन्ट चाहिँ एमसीक्यू पोइन्ट अफ भ्यू ले दे आर भेरी भेरी इम्पोर्टेन्ट है. यो सबै कमनली आस्क्ड क्वेशनहरु हो. जेनेटिक हिस्ट्रीमा चाहिँ लाइक देयर आर मेनी अदर टर्म्स एज वेल हैन, तर these are like some you need to know. So this was about history हैन. अब अर्कोमा चाहिँ नेक्स्ट स्लाइडमा चाहिँ सो डीएनए क्रोमेटिन र क्रोमोसोम. सो यो तीनटा कुराको डिफरेन्स many of you might know, तर many of you may get confused हैन. सो डिफरेन्स के हो यो तीनटैमा? यो भन्दा पहिला एउटा नेक्स्ट स्लाइड पढौँ है, देन वी विल गो ब्याक टु दैट. त्यो हेर, दिस इज न्यूक्लियस सेल. सेलको भित्र यो ब्लू कलरको दैट इज न्यूक्लियस. न्यूक्लियस भित्र के छ? क्रोमोसोम छ है. सो यो क्रोमोसोमलाई अब हामीले जुम गरेर हेर्दै छौं यहाँ. सो क्रोमोसोम भनेको के? क्रोमोसोम भनेको क्रोमेटिन जुन हुन्छ नि, क्रोमेटिन भनेको थ्रेड लाइक मटेरियल है. त्यसको कन्डेन्स्ड फर्म हो क्रोमोसोम. So chromatin that simply get condensed to form chromosome. So chromosome भनेको formed by condensation of chromatin है. Chromatin भनेको thread like material. So त्यो chromatin मा के हुन्छ? त्यो chromatin मा चाहिँ DNA हुन्छ है. So this is यसलाई एक जुम गरेर हेर्दा हैन. So this is DNA र DNA को एउटा जिन भनेको चाहिँ this is a segment of DNA. So DNA को सेगमेन्ट लाई हैन, सर्टेन सेगमेन्ट लाई हामी के भन्छौं? जिन भन्छौं. सो हेर, सेल भित्र न्यूक्लियस हुन्छ, न्यूक्लियस भित्र क्रोमोसोम, क्रोमोसोम भित्र क्रोमेटिड, क्रोमेटिड भित्र डीएनए र डीएनए को एउटा सेगमेन्ट इज जिन. सिक्वेन्स बुझ्यौ है कसरी भयो? सो जिनमा डीएनए मा हैन, क्रोमेटिनमा क्रोमोसोममा चाहिँ कन्फ्युज नहुने. फेरि भन्छु म है, सेल भित्र न्यूक्लियस हुन्छ, न्यूक्लियस भित्र क्रोमोसोम, क्रोमोसोम इज मेड अप अफ क्रोमेटिन, क्रोमेटिन हैज डीएनए र डीएनए को एउटा सेगमेन्ट इज जिन. क्लियर छ होला यति? ओके, सो ट्रेट भनेको के? सो यु नो अबाउट क्यारेक्टर्स है, जस्तै कि आई कलर भयो, हेयर कलर भयो, हाइट भयो हैन, टाइप अफ द हेयर लाइक कर्ली हेयर हुन्छ, धेरैको स्ट्रेट हेयर हुन्छ, स्किन कलर. सो दिस अल आर ट्रेट्स है. सो ट्रेट भनेको सिम्पली क्यारेक्टर. So how like they are determined? So त्यसको कन्ट्रोल गर्नको लागि केही त फ्याक्टर होला नि. लाइक हामी भन्छौं नि, सो जेनेटिकली हैन, लाइक कुनै फ्यामिलीमा हेर सबै all the members have similar type of hair है. सो विसे उसको जिनमै त्यस्तो हेयर छ. So all those traits are controlled by gene. अब लाइक कसैको ब्राउन आई हुन्छ, कसैको ब्लू आइज हुन्छ हैन, कसैको ब्ल्याक आइज हुन्छ. So that is also a trait. So कसरी त्यो कुन केलाई केले डिटरमाइन गरेको छ कि त्यो ब्राउन हुन्छ आइको कलर अर ब्लू हुन्छ हैन. So that is determined by
जिन सो जिन भनेको के जिन भनेको सेगमेन्ट अफ डिएनए so DNA chromatin chromosome है so now you know the difference है between all three of them all the living cell has genetic material so genetic material भनेको DNA यो चाहिँ सबै living cell मा present हुन्छ it is not like कि somatic cell मा हुन्छ or reproductive cell मा हुँदैन यो चाहिँ सबै cell मा हुन्छ है so throughout the body they are present so gene कहाँ located हुन्छ gene भनेको DNA मा located हुन्छ DNA कहाँ chromatin मा chromatin चाहिँ chromosome मा so हेर एट समरी भन्ने हो भने जिन कहाँ तीनटैमा हुन्छ है सो फर्स्टमा चाहिँ डिएनए मा डिएनए के को भित्र छ क्रोमाटिन को भित्र छ क्रोमाटिन क्रोमोसोम को भित्र छ सो जिन इज लोकेटेड इन ऑल थ्री अफ देम तर जिन इज फंक्शनल हो फंक्शनल कहाँ हुन्छ यो फंक्शनल यो डिएनए मा मात्र हुन्छ कन्फ्युजिङ लाग्ला यो तर दिस इज द फ्याक्ट सो जिन इज फंक्शनल only on डिएनए located भने go for all three of them but in gene again same होइन segment of DNA which can code for protein so code for protein भनेको segment of DNA होइन which can perform certain function र that function is protein synthesis so त्यही भएर code for protein भनेको छ simply segment of DNA जसले केही function perform गर्छ similarly in other word gene is a unit of inheritance or segment of DNA which control trait so inheritance भनेको के transmission of character from parent to offspring so हेर so parent बाट offspring मा ट्रान्सफर हुन्छ र त्यो offspring मा त्यो क्यारेक्टरलाई त्यो ट्रेटलाई कन्ट्रोल गर्ने हैन सेगमेन्ट अफ DNA is simply gene so कन्फ्युजन लाग्यो भन्ने हैन सेगमेन्ट अफ DNA भनेर सम्झिने जसले चाहिँ ट्रेटलाई कन्ट्रोल गर्छ है So what is trait? Trait भनेको distinguishing quality or characteristic, typically one belonging to a person. Example, eye color, hair color, height. So बुझ्यो होला है यहाँसम्म. These are the basics of genetics. है genetics मा before entering into the official topic, these are the common terms which you need to be familiar with. So हामीले already discuss गरिसकेका छौँ यो. So next one is allele. Allele or allele भनेर पनि भन्छ धेरैले म चाहिँ allele भनेर प्रोनाउन्सिएट गर्छु. So what is allele है? So allele भनेको a variant of gene controlling the same trait. अब हेर trait को लागि एउटा एक्जाम्पल लियो भने eye color है. Eye color is a trait. कसैको eye brown हुन्छ, कसैको black हुन्छ, कसैको blue हुन्छ. So same trait मा त्यो जुन different variation छ नि like different types of color त्यसको लागि there are variant of gene that is called as allele. It is what variant of gene controlling the same trait. So एउटै trait मा हैन so जुन different types of color हुन्छ नि or color or maybe like different type of phenotype हुन्छ नि so that is controlled by a variant of gene that is called as allele. So allele ले चाहिँ same character लाई कोड गर्छ that is same trait को लागि कोड गर्छ तर individual wise हैन त्यो trait मा केही differences आउन जान्छ है. Allele usually occur in pair. So usually occur in pair भनेको छ always do not occur in pair. Single पनि हुन सक्छ यो. So it usually occur in pairs है. So depending upon how they are expressed, they may be dominant or recessive. So dominant or recessive हैन like allele may be so phenotypically expressed भएको छ भने dominant है र जुन चाहिँ form suppressed भएर बसेको हुन्छ that is recessive. So example मा like this is red color flower यो white color flower. So red को लागि so red भनेको हामी dominant character हैन so we have assumed कि red is the dominant character. So red को लागि allele is capital R र white को लागि small r. So capital भनेर mainly dominant लाई express गर्छ genetics मा र recessive allele is expressed by the small letter. So when we cross them हैन so this is the monohybrid cross यसलाई पनि last मा हामी पढ्छौँ यस डिटेल मा. So R capital R लाई जब that is dominant allele लाई जब small r that is recessive allele सँग cross गर्यो भने
हेर यो क्यापिटल एड स्मल एड आयो है र फ्लावर कुन आयो सो डोमिनेन्ट द्याट इज रेड कलर एज वेल एज व्हाइट कलर दुवै छ जिनमा चाहिँ जेनोटाइपमा दुईटै प्रेजेन्ट छ तर फेनोटाइपमा जुन एक्सप्रेस भयो नि द्याट इज द डोमिनेन्ट एलिल सो किन एडले डोमिनेन्ट भनेको रेड कलरलाई डोमिनेन्ट भनेको किनभने दुईटैको प्रेजेन्समा द्याट इज क्यापिटल एड एज वेल एज स्मल एड है दुईटैको प्रेजेन्समा चाहिँ यो जुन क्यापिटल एड छ रेड कलर त्यो एक्सप्रेस भएको छ है फेनोटाइपमा यसले के गर्यो यो क्यापिटल एडले स्मल एडलाई डोमिनेट गरिदियो सो द्याट्स वाइ दिस इज डोमिनेन्ट एलिल सो सेम टाइप अफ एलिल छ हैन पेयरमा अब एड सो दिस इज होमोजाइगस दिस इज हेटेरोजाइगस यो क्यापिटल एड र स्मल एड this trait is heterozygous they are heterozygous allele अनि सेम टाइप छ that they are homozygous यो capital R हैन सेम both are dominant similarly यहाँ हेर small r है so both are recessive so यो पनि homozygous र एउटा dominant र एउटा recessive भयो भने heterozygous Okay, so what is allele? So MCQ point of view, this definition is very important. Allele is alternating form of gene present in identical locus of chromosome. Locus of chromosome भनेको point of chromosome. So here, so these are homologous chromosome. So this is 1, this is 2, हैन? Identical locus भनेको एउटै point मा. So here, same point मा capital B र small b. So these are allele. So capital B, small b, they are allele. Alternating form of same character. So यो दुईटैले same character लाई कोड गर्छ. For example, height लाई कोड गर्यो. So capital B ले tall height लाई कोड गर्छ, small b ले short height लाई कोड गर्छ. So though length चाहिँ different छ है अब कुनै tall कुनै short तर कोड केलाई गरेको trait कुन हो trait is the height है. So एउटै trait लाई कोड गरेको नि दुईटैले. So they are allele है. Alternating form of gene present in identical locus that is same point in the chromosome. Term allele is given by William Batson, हैन already discussed. So यहाँ हेर यो भनेको जीन छ. So यहाँ चाहिँ अब आई कलर को लागि so हेर आई कलर मा हैन ब्राउन, ब्लू, ग्रीन, ग्रे. So why this variation is happening? So these are because of the alternative alleles, right? Similarly hair color मा so yellow color, red color, brown color, black color. Okay, so these are also the hair color is a trait. यो जुन हाम्रो different forms छ. So they are because of the alternative allele. बुझ्यो होला यहाँसम्म? Again we have same. So allele चाहिँ time and again आइरा हुन्छ है त्यही भएर I'm explaining so much about this. So gene loci है. So suppose यहाँ एउटा point यहाँ छ loci भनेको point है. So gene को point. So capital P here is a small a यो चाहिँ हाम्रो capital B. So these are the dominant allele. र यो small b चाहिँ recessive allele है. Capital B dominant allele, small b recessive allele. So हेर दुईटा capital P छ भने capital छ है सँगै. So both are dominant. So homozygous for the dominant allele. यो भनेको हेर small a. So small भनेको के recessive है recessive allele. So same छ दुईटै. So homozygous for recessive allele. र यहाँ capital B small b. So एउटा dominant भयो एउटा recessive भयो. So that is heterozygous. Homozygous र heterozygous पनि clear होला है अहिलेसम्म त. So again so this is allele for earlobe है. So एउटै point मा एउटै locus मा attach छ हैन homologous chromosome को. So small e for attached earlobe र capital E for free earlobe. So when the fuse हैन so these are the result मा चाहिँ हाम्रो के capital E र small e आउँछ र dominant one is capital E. So now we are going to study about phenotype and genotype. So phenotype भनेको बाहिरबाटै एक्सटर्नली जुन हामी appearance हेर्छौं नि that is simply phenotype. र त्यो appearance केले गर्दा आएको छ? So त्यो appearance को लागि हैन certain genes are responsible. So एउटा proper genetic makeup is needed. So
makeup is needed हैन. So that genetic makeup or genetic information, that is genotype. So phenotype भनेको simply observable physical trait. जस्तै यो पिक्चरमा हेर, यो पर्पल कलर छ है. यो पर्पल कलर जुन फ्लावरको छ, that is phenotype. र यो पर्पल कलर हैन, जुन जिनले गर्दा आएको छ, so that is genotype. So capital B. So suppose B ले चाहिँ पर्पल कलरलाई कोड गर्दैछ है. So these are homozygous dominant है. So capital B, so they are allele है. So both same छ, homozygous dominant. So genetic genotype मा चाहिँ के छ, दुईटै capital B that is dominant form छ भने color expressed will be purple color. So this is the phenotype. Again capital B small b छ, heterozygous हैन. तर नि phenotype मा कुन dominant one देखिन्छ, so that is हैन purple color देखियो phenotype मा. Now we have both small b, that is both recessive allele. So अब यहाँ चाहिँ पर्पल कलरको लागि एलिल नै छैन है. सो त्यही भएर कुन कलर देखिन्छ, अब व्हाइट कलर देखिन्छ. स्मल बी ले व्हाइट कलरले कोड गर्दैछ, व्हिच इज द रेसेसिभ वान. सो त्यही भएर यहाँ चाहिँ व्हाइट कलर आयो फ्लावरमा. सो फेनोटाइपमा चाहिँ वी सी व्हाइट कलर. सो यो जुन अब्जर्वेबल क्यारेक्टर छ, दैट इज फेनोटाइप. र जुन जेनेटिक मेकअपले गर्दा यो अब्जर्वेबल क्यारेक्टरहरु देखिएको छ, दैट इज सिम्पली genotype. So phenotype refers to an individual's observable traits such as height, eye color, blood type हैन, अनि it is determined by many more. यति मात्र हैन, there are many more. So it is determined by genomic makeup, that is genotype, and environmental factor. So हेर phenotype ले चाहिँ environmental factor ले पनि determine गर्छ है. Suppose एउटै फ्यामिलीको ल दुईटा चाइल्ड छ है, सेम 1 year old. एउटा चाइल्ड चाहिँ ल नेपालमै बस्यो हैन, अर्को चाइल्ड चाहिँ 1 year मै युएसए गयो. अब आफ्टर 30 years if you see them, एकजना हेरेरै नेपाली देखिन्छ, अर्को चाहिँ हेरेरै फरेनर जस्तो देखिन थाल्छ है. दो they belong to the same family, genetic makeup same छ, like similar छ हैन genetic makeup दुईटैको. तर इन्भाइरोमेन्टले गर्दा सर्टेन डिफरेन्सेसहरु देखिन्छ है. सो प्र्याक्टिकली we like we have seen this हैन many places मा. So that difference because of the environmental variation. So त्यसले फेनोटाइपलाई, that is observable trait लाई पनि एफेक्ट गर्न जान्छ है. सो फेनोटाइप भनेको जेनेटिक ट्रेट as well as that is genotype as well as environmental factor दुईटैले इन्फ्लुएन्स हुन्छ. So genotype चाहिँ this is the genetic makeup of organism that contributes to its phenotype. So genotype र phenotype है क्लियर होला अहिलेसम्म. अर्को एउटा टर्म छ genotypic ratio र phenotypic ratio. Okay, so यहाँ हेर, so this is purple flower, phenotype हैन यो साइडमा तीनटा पर्पल फ्लावर छ है र एउटा व्हाइट कलर फ्लावर. सो फेनोटाइप कतिवटा फेनोटाइपको रेशियो लाइक कतिवटा फेनोटाइप देखियो हैन. सो त्यसलाई इफ वी एक्सप्रेस इन रेशियोको टर्ममा, दैट इज सिम्पली फेनोटाइपिक रेशियो. सो फेनोटाइपको रेशियो हो यो. सो तीनटा पर्पल देखेको छ, त्यही भएर 3 हैन, 3 फर पर्पल र एउटा व्हाइट, सो 1 फर व्हाइट. सो देयरफोर द फेनोटाइपिक रेशियो इज 3:1. दुईटा पर्पल र दुईटा व्हाइट देखेको भए 2:2 हुन्थ्यो र स्मलर टर्ममा 2/2 भनेको 1/1 है. सो 1:1 हुन जान्थ्यो त्यो. यो पिक्चरमा चाहिँ हामीले तीनटा पर्पल हेरेको छौं, त्यही भएर 3 फर पर्पल र एउटा व्हाइट, दैट इज 1 फर व्हाइट. सो द रेशियो इज 3:1. अर्को छ जेनोटाइपको रेशियो. सो हेर फर्स्ट वानमा क्यापिटल P. सो दिस इज one genotype है. यसले both have same allele है. This is one genotype. अर्को चाहिँ capital P small p, capital P small p. So दुईटा छ है capital P small p. अर्को वान इज सो स्मल p हो यो. यहाँ capital P लेखे पनि हैन. सो यहाँ चाहिँ हाम्रो हेर व्हाइट फ्लावर छ, व्हाइट फ्लावरको लागि रिसेसिभ ट्रेट इज टेकन है. सो दिस आर स्मल p. सो हेर एउटा चाहिँ अब हाम्रो दुईटा capital P भयो, one type of genotype. अर्को capital P small p दुईटा भयो, सेकेन्ड टाइप अफ जेनोटाइप. सेकेन्ड टाइप अफ जेनोटाइप कति भयो, दुईटा भयो. सो हेर 1 फर यो फर्स्ट टाइप अफ जेनोटाइप,
सेकेन्ड टु फर्को सेकेन्ड टाइप अफ जिनोटाइप जुन चाहिँ दुईटा छ र फेरि थर्ड टाइप अफ जिनोटाइप द्याट इज दुईटै रेसेसिभ यो पनि एउटा छ है सो त्यसको लागि 1 सो द रेसियो विल बी 1:2:1 यहाँ हेर अब यहाँ दुईटै पर्पल डोमिनेन्ट छ है सो त्यही भएर फ्लावर कलर इज पर्पल यहाँ चाहिँ एउटा डोमिनेन्ट छ अर्को रेसेसिभ तर नि कलर चाहिँ पर्पल देखियो है फिनोटाइप पर्पल नै देखियो यहाँ पनि सेम स्टिल द कलर इज पर्पल र यहाँ चाहिँ दुईटै रेसेसिभ त्यही भएर कलर विल बी white, that is phenotype will be white. So the genotypic ratio will be 1:2:1. फेरि हामी अर्को एक्जाम्पल हेर्छौँ यसको Okay, so a test cross is done between heterozygous plant and homozygous recessive plant. So test cross is so we will study about test cross in the next class ma. अहिले चाहिँ example हेरौँ है. The test cross is done between heterozygous plants. So here capital A र small a. Capital A भनेको dominant allele र small a भनेको recessive allele. र एउटा चाहिँ homozygous recessive plant छ that is दुईटै small a. So यो capital A small a ले दुईटा ग्यामेट फर्म गर्छ एउटा क्यापिटल ए अर्को स्मल ए र यो स्मल ए ले चाहिँ पनि दुईटा ग्यामेट फर्म गर्छ बट अफ सेम टाइप बोथ आर स्मल ए सो हामीले क्रस गर्छ है यसको बिचमा सो यो ए र यो ए सो दुईटै कम्बाइन भएर क्यापिटल ए स्मल ए अर्को चाहिँ स्मल ए र यो स्मल ए So both is small a. यहाँ पनि यहाँ recessive है. यसमा चाहिँ dominant character will be seen हैन phenotype मा. यसमा recessive character will be seen phenotype मा. Again यो recessive को अर्को allele अर्को gamete that is small a. So when this capital A is small a, so they are crossed हैन. So we get capital A small a. र same यहाँ पनि यो र यसको बिचमा cross गर्यो है. So how many types of genotype do we found? Two types, है. Small a छ एउटा अर्को चाहिँ capital A small a. So यसको नम्बर दुईटा so 2:2 अब यसको नम्बर पनि दुईटा है so 2:2 र smaller by हेर्नु भने 1:1. So 2/2 cross गर्यो 1:1 will be the genotypic ratio. र phenotypic ratio है phenotype मा so हेर यसको phenotype मा कस्तो देखिन्छ dominant को क्यारेक्टर देखिन्छ है यसको phenotype मा पनि dominant को क्यारेक्टर देखिन्छ so दुईटा भयो for dominant र यहाँ चाहिँ recessive को क्यारेक्टर देखिन्छ यसमा र यसको phenotype मा पनि recessive कै क्यारेक्टर देखिन्छ so recessive को लागि पनि दुईटा so हेर phenotype मा पनि 2:2 भयो so this is 1:1 smaller term मा हामी एक्सप्रेस गर्छौं रेशियोलाई बुझ्यौ है जेनोटाइपिक र फिनोटाइपिक रेशियो अर्को इम्पोर्टेन्ट कुरा चाहिँ हैन टाइप अफ ग्यामेट त्यही हेटेरोजाइगस छ भने टु टाइप्स अफ ग्यामेट फर्म गर्छ एउटा डोमिनेन्ट अर्को रिसेसिभ होमोजाइगस छ भने सिंगल टाइप अफ ग्यामेट फर्म गर्छ त्यही नम्बर दुईटा छ ए र ए दुईटा ग्यामेट फर्म गर्यो हैन तर टाइप चाहिँ एउटै छ है बोथ आर रेसेसिभ टाइप आइदर दुईटै एउटा रेसेसिभ एउटा डोमिनेन्ट ग्यामेट फर्म गर्यो भने दैट इज टु टाइप्स भयो हैन र दुईटा नम्बर दो भए पनि एउटै लाइक ए छ भने रेसेसिभ मात्रै फर्म गर्छ नि त्यसले सो होमोजाइगसले चाहिँ ओन्ली वन टाइप अफ ग्यामेट फर्म गर्छ So this is the difference between homozygous and heterozygous. So यसको most of the point हामीले already discuss गरिसकेका छौं so म सर्टमा चाहिँ भन्दिन्छु यसलाई एक्सप्लेन गर्दिन्छु फेरि त्यही homozygous so a genetic makeup that consists of two identical alleles for a gene for a trait in diploid organism so two identical alleles छ भने homozygous two different alleles छ भने that is heterozygous. So genotype can be written as capital A, small a हैन यसमा चाहिँ capital A, small a two types and a single type. It produces single type of gamete. It produces two types of gamete, one dominant, one recessive. यसमा चाहिँ single type of gamete that is either dominant if
both dominant allele are present, or recessive if both recessive allele are present. So two phenotypes are expressed. So that is a better. दुईटै dominant छ भने dominant type of phenotype is seen. र दुईटै recessive छ भने recessive phenotype will be seen. यसमा चाहिँ के हुन्छ, यसमा हेटेरोजाइगस छ है, एउटा डोमिनेन्ट र एउटा रेसेसिभ हुन्छ र डोमिनेन्टले रिसेसिभलाई सप्रेस गरिदिन्छ फर नाउ है. सो देयर आर सर्टेन एक्सेप्सन है, तर फर नाउ डोमिनेन्टले रिसेसिभलाई सप्रेस गरिदिन्छ र डोमिनेन्ट मात्र एक्सप्रेस हुन्छ फेनोटाइपमा. सो ओन्ली one type of phenotype is seen. So self breeding, that is आफ्नै type of phenotype सँग ब्रीड गर्यो भने they will produce same trait over generation. So अब हेर capital A लाई similarly अर्को capital A सँग ट्रिट गर्यो भने so एउटै type of gamete छ हैन, so त्यही भएर variations produce हुँदैन. So over same generation they will produce same trait. तर यसमा चाहिँ they will produce combination of different traits. So किनभने two types of gametes छ नि, so हेर सबैले like different types of combination they will produce. यो point चाहिँ मोनोहाइब्रिड र डाइहाइब्रिड क्रस पढ्ने बेला हैन क्लियरली पुग्छ. They do not show extra effect र they may show hybrid effect. So hybrid भनेको के छ, दुईटा डिफरेन्ट टाइपको कम्बिनेसन है. सो एउटा हेर एउटा डोमिनेन्ट छ एउटा रेसेसिभ छ. सो हेर सो के भयो, सो डोमिनेन्ट र रेसेसिभ कम्बाइन भएर सो दे मे सो सर्टेन भेरिएसन है. सो द्याट इज हाइब्रिड इफेक्ट. यसमा चाहिँ देयर आर नो चान्सेस अफ लाइक एनी इन्टरमिक्सिङ अफ क्यारेक्टर or anything. So they do not show any extra effect. They are present in true breed and they are present in cross breed. Breed भनेको fertilization है. So true fertilization मा चाहिँ they are present, cross मा heterozygous is present. So homozygous dominant and homozygous recessive are the two type of homozygous को. अनि heterozygous मा चाहिँ we have different types like complete dominance, incomplete dominance, codominance. यो एउटा hybrid effect जुन थियो नि different effect show गर्छ. So these are the terms हैन, यसलाई हामी नेक्स्ट क्लासमा पढ्छ. यो तीनटै टपिकलाई तीनटाको एक्जाम्पल छ and they are exception to law of dominance. यो पनि आउँछ अर्को स्लाइडमा. एक्जाम्पलमा हेर राउन्ड सीड हैन, दुईटै क्यापिटल आर, रिंगल सीड दुईटै स्मल आर. दिस आर द एक्जाम्पल अफ होमोजाइगस. हेटेरोजाइगसमा राउन्ड सीड विथ one dominant capital R र one recessive small r of F1 generation. That is the example of heterozygous. So we have dominant allele and recessive allele. So dominant भनेको के allele stronger हुन्छ र आफूलाई एक्सप्रेस गर्छ है फेनोटाइपमा, that is dominant allele. र जुन weaker हुन्छ र आफूलाई एक्सप्रेस गर्न सक्दैन हैन in presence of dominant allele, that is simply recessive allele. डोमिनेन्टलाई हामीले युजुअली क्यापिटल लेटरले डिनोट गर्छौं र रिसेसिभलाई स्मल लेटरले. So the expression of the phenotype, so they can express its phenotype in both homozygous as well as the heterozygous state. They can express its phenotype only in homozygous state. So दुईटै रेसेसिभ प्रेजेन्ट छ हैन, त्यस्तो केसमा मात्र रेसेसिभले एक्सप्रेस गर्न सक्छ आफूलाई. So when dominant is absent, dominant को प्रेजेन्समा they cannot express themselves in the phenotype. र dominant को absenceमा they can express themselves in the phenotype. So now we are officially going to start about genetics को topic. So त्यो चाहिँ basic कुराहरु थियो which we are clear about. So J.J. Mendel, Grover John Mendel. So he has contributed a lot to the field of genetics. र उहाँको birthplace is Austria. So currently also known as को न्यू नाम चाहिँ के Czechoslovakia, I think, confirm गरे एकचोटी. So he conducted his experiment on Garden P. Garden P को scientific name Pisum sativum. कतिवटा क्रोमोसोम हुन्छ यसमा? So 2n is equal to 14 है यसमा चाहिँ 14.
Okay, so out of so many materials होइन, so before गार्डेन पी भन्दा पहिला पनि उहाँले चाहिँ एउटा अर्को प्लान्टमा एक्सपेरिमेन्ट गर्नुभएको थियो, तर he was unsuccessful. And that plant is hawkweed. Hawkweed को scientific name Hydraceum. So he did unsuccessful experiment on hawkweed. So his experiment was successful on garden pea. So किन उहाँले garden pea choose गर्नुभयो है? So त्यसको पनि केही specific reasonहरू छ. First one is distinct contrasting character. So हेर garden pea को contrasting character जुन थियो त्यो भनेको पुरै distinct थियो है. अब लाइक सो डोमिनेन्ट चाहिँ पर्पल कलर छ फ्लावर को, र रिसेसिभ व्हाइट कलर छ. सो हामीले सपोज ल फर्टिलाइजेसन गर्यो होइन, अफस्प्रिङ प्रड्युस भयो. सो अफस्प्रिङमा अब त्यो पर्पल कलरको फ्लावर छ कि व्हाइट कलरको फ्लावर छ त्यो त हामीले क्लियरली हेर्न सक्छौँ नि. सो ल पर्पल आयो भने डोमिनेन्ट होइन इज एक्सप्रेस्ड, अनि व्हाइट आयो भने रेसेसिभ. तर सर्टेन प्लान्ट यस्तो हुन्छ जसमा चाहिँ पर्पल लाइक डोमिनेन्ट वान इज सपोज डार्क येल्लो र रेसेसिभ वान इज लाइट येल्लो. सो एउटा कलरको डिफरेन्ट सेड गरिदिन्छ है डोमिनेन्ट र रेसेसिभ. सो त्यस्तोमा इट इज क्वाइट डिफिकल्ट टु डिस्टिङ्ग्विस होइन, लाइक अफस्प्रिङमा कुन कलर आएको छ, किनभने कलरको पनि अब इन्डिभिजुअल वाइज है. सो त्यो जुन सेड्स लाइक भेरिएसन हुन्छ है कलरको सेडमा पनि. You cannot like clearly say कि this is dark, this is small. So the dark र light भनेको एउटा कम्पेरेटिभ कुरा भइहाल्छ. तर पुरै डिफरेन्ट कलर लियो भने त त्यो कन्फ्युजन हट्यो नि. लाइक नट ओन्ली इन टर्म्स अफ द कलर अफ द फ्लावर है, अरू पनि धेरै क्यारेक्टर्सहरू छ, बट अल अफ देम आर लाइक युनिक इन देयर ओन वे है. सो क्लियरली सेपरेट गर्न मिल्छ कि यो चाहिँ डोमिनेन्ट हो र यो चाहिँ रेसेसिभ हो. त्यही भएर this is like one of the major benefit है. So why you choose this? अर्को चाहिँ के ease of culture and pollination. Similarly high proportion of successful seed germination हैन. So हेर garden pea चाहिँ it was easy to culture है. So normal environment मा grow गर्न सकिन्थ्यो garden pea लाई. अब कुनै त्यस्तो प्लान्ट लिएको भयो जुन चाहिँ पुरै एक्सट्रिम अफ द क्लाइमेट मा पुरै एक्सट्रिम अफ द क्लाइमेटमा ग्रो हुने प्लान्टहरूलाई चाहिँ इट वाज डिफिकल्ट टु ग्रो देम नि ल्याबमा. त्यही भएर एउटा अर्को फेभर त्यो भयो उहाँको कि इजिली कल्चर गर्न मिल्ने होइन, इजिली पोलिनेट गर्न मिल्ने फ्लावर उहाँलाई चुज गर्नुभयो. त्यस्तै यसको जुन हाम्रो ड्युरेसन थियो नि लाइक ग्रोथको, द्याट वाज अल्सो फेभरेबल. अब कुनै यस्तो प्लान्ट छ होइन जुन चाहिँ हामीले ल फर्टिलाइज गर्यो है एन्ड वी हेभ टु वेट फर 4-5 इयर्स है त्यसको अफस्प्रिङ ग्रो भएर पुरै क्यारेक्टर्सहरू भिजिबल देख्न. सो त्यस्तोमा चाहिँ इट विल बी डिफिकल्ट नि. सो रिजल्ट नै देखेको छैन भने त हामी अब नेक्स्ट स्टेपसम्म त जान पुगेनौँ नि. तर कुनै यस्तो प्लान्ट छ ल जसको सिड चाहिँ अब सर्ट टाइममै जर्मिनेट हुँदैछ, then that is easy to like do the experiment in such cases. So because of all this he chose pea plant, that is garden pea. So उहाँले चाहिँ about 8 वर्षसम्म एक्सपेरिमेन्ट गर्नुभयो. सो फ्रम 1856 to 1864 है. सो दिस इज डेट चाहिँ अब नसम्झे नि, 8 वर्षसम्म गर्नुभयो भन्ने चाहिँ सम्झिने. So again factual कुराहरू छ है. So he presented his work in Brune Natural History Society. His paper was entitled as Experiment in Plant Hybridization. His work was published in Flora भनेको जर्नल एउटा. अनि his work was okay. So this point is important है. So Mendel को वर्क चाहिँ तीनटा साइन्टिस्टले इन्डिपेन्डेन्टली डिस्कभर गर्नुभयो. They are Hugo de Verais, Corians and Semark. So MCQ point of view ले this point is very important. मेन्डलको वर्क रिडिस्कभर गर्ने तीनजना साइन्टिस्ट र तीनटै साइन्टिस्टले छुट्टा छुट्टै डिस्कभर गर्नु भएको हो, कम्बाइन गरेर होइन, कन्फ्युज नहुने यहाँ. So they rediscovered his work independently. Who are they? So they are Hugo de Verais, Corians and Semark. So this is again a very important slide है. So मेन्डलले चाहिँ 7वटा कन्ट्रास्टिङ क्यारेक्टर चुज गर्नुभयो है फर हिज स्टडी. So these are the one. So here माथिको यो सबै डोमिनेन्ट क्यारेक्टर र तलको यो सबै रेसेसिभ क्यारेक्टर.
दुईटा डोमिनेन्टमा कुन छ? So सुरुमा seed shape. So seed को shape. So dominant one was round shaped seed. Recessive one is wrinkled. अर्को चाहिँ seed color. Dominant मा yellow color, recessive मा green color. अर्को is pod shape. So pod shape दुईटा हुन्छ, inflated र constricted. यहाँ constriction पढेको छ है. So inflated भने dominant र constricted भने that is recessive. कुन pod shape. अर्को pod को color पनि important छ. Green color is the dominant one, or a yellow color is recessive one. Orko flower color, purple color, white color. Similarly, flower ko location, axial location, the terminal location. The orko plant ko size, tall, the short, that is dwarf. So seed, flower, the plant ko size mainly है. So seed ko कौन character? Seed ko shape, दुईटा shape हुन्छ, round or wrinkled. Seed को color है ना, yellow or green. Again pod को पनि दुईटा छ, pod को shape र pod को color. Pod को shape कस्तो inflated or constricted, pod को color green or yellow. Similarly flower को color र flower को location, purple color, white color र अर्को axial र terminal location र plant को size मा चाहिँ tall र short. So these are very important to remember, right? So सम्झिने यिनीहरुलाई. So all of them can be easily distinguished. So यो सबैको dominant र recessive formula easily separate गर्न मिल्छ है. So अब either round आयो भने dominant हुन्छ, wrinkle आयो भने recessive हुन्छ. So there is no confusion है offspring मा. So easily morphologically we can distinguish them. So यो भनेको एउटा धेरै ठुलो like benefit थियो हैन Mendel को लागि. So though Mendel was successful in formulating the laws of inheritance, but his predecessors were not. So why like his predecessors failed to prove the law of experiment? So because of all this point. The first one is he has studied one clear-cut character at a time. So उहाँले एकचोटीमा एउटा क्यारेक्टरले मात्र कन्सिडर गर्नुभयो है. So एकचोटीमा उहाँले अर्को like multiple character पढ्नु भएन. उहाँले एकचोटीमा एउटा क्यारेक्टरले मात्र एक्सप्लेन गर्नुभयो. अर्को reason is the character studied by him were present on separate chromosomes. So according to Mendel हैन त्यति बेला चाहिँ त्यो characterहरु were present on separate chromosome, but now after many discoveries it is found that those 7 pair of contrasting characters are present on only 4 chromosomes. Next one is right choice of material. We all know benefits behind choosing Garden P. र अर्को चाहिँ he kept accurate record of his experiment. So कुन भयो हैन चारटा point छ. First point is उहाँले एकचोटीमा एउटा character मात्र पढ्नु भयो. अर्को चाहिँ according to him हैन, so those characters were present on separate chromosomes. र अर्को right choice of the material, and lastly he kept accurate record of his experiment. So these are the reason why Mendel was successful, but his predecessors were not. So this is monohybrid cross. So Mendel ले के गर्नु भयो? Mendel ले simply cross गर्नु भएको छ है. So monohybrid र dihybrid cross, two types. So today चाहिँ हामी monohybrid cross पढ्छौं. So monohybrid cross मा चाहिँ एउटा pair of contrasting character लिने है, single character लिने, single contrasting character. So a breeding भनेको fertilization or cross हैन. So a breeding experiment dealing with a single character is called as monohybrid cross. So example ma height of the plant, seed color, etc. So height of the plant ma pure tall. This is the first ma phenotype of the parents. So phenotype of the parents ma we have pure tall and pure dwarf. Pure tall ko genotype के हुन्छ? Genotype capital T. र pure dwarf को genotype capital small t. So pure भनेको
सेम है लाइक एउटै टाइप अफ एलिल प्रेजेन्ट होमोजाइगस सो ग्यामेट सो प्योरले कतिवटा होमोजाइगसले सिंगल टाइप अफ ग्यामेट बनाउँछ है सो ग्यामेट भनेको यसमा चाहिँ हाम्रो क्यापिटल टी भयो र यहाँ चाहिँ स्मल टी सो क्रस भयो दुईटैको बिचमा एन्ड इट फर्म क्यापिटल टी स्मल टी सो दिस इज हाइब्रिड टल हेर यहाँ चाहिँ अब मिक्स छ है सो मिक्स भनेको एउटा डोमिनेन्ट र एउटा चाहिँ रेसेसिभ क्यारेक्टर आयो सो देयरफोर दे आर हाइब्रिड सो दे आर नट प्योर सो प्योरमा चाहिँ एउटै टाइप अफ एलिल थियो प्रेजेन्ट हाइब्रिडमा टु टाइप्स अफ एलिल सो दे आर हाइब्रिड टल सो किन टल टल किनभने टी भनेको चाहिँ डोमिनेन्ट एलिल छ है डोमिनेन्ट एलिल प्रेजेन्ट छ द्याट्स वे दे आर हाइब्रिड टल सो दिस इज F1 जेनेरेसन सो प्यारेन्टबाट क्रस गरेर फर्स्ट जेनेरेसन जुन फर्म भएको छ द्याट इज F1 जेनेरेसन नाउ F1 को सेल्फिङ गर्ने सो सेल्फिङ भनेको यो चाहिँ टीटी छ नि त्यसलाई सेम टाइप अफ फिनोटाइपसँग फर्टिलाइज गर्ने हो सो टीटी क्यापिटल टी स्मल टीलाई सिमिलर सेम फिनोटाइप द्याट इज क्यापिटल टी स्मल टी सँग फर्टिलाइज गर्ने है सो द्याट इज कल्ड एज सेल्फिङ सो यहाँ चाहिँ अब टु टाइप्स अफ ग्यामेट फर्म हुन्छ है सो हेट्रोजाइगस छ वान इज क्यापिटल टी अर्को स्मल टी यहाँ पनि क्यापिटल टी र यहाँ स्मल टी सो दिस इज होइन F2 जेनेरेसनमा सो यो चाहिँ एउटा हाम्रो स्क्वायर बक्सको फर्ममा हेर्छौँ सो दिस स्क्वायर बक्स इज पनिट स्क्वायर बक्स त्यो एउटा क्यापिटल टी र माथिको दुईटा ग्यामेट है क्यापिटल टी र यो दुईटा ग्यामेट स्मल क्यापिटल टी स्मल टी सो वी हैव केप्ट इन दिस स्क्वायर बक्स अब क्रस गर्ने है सो यो टी र यो दुईटा क्रस भयो भने टी टल अब यो टी र यो स्मल टी when they are crossed they will form capital T र small t so heterozygous छ तर dominant allele is present रहेछ त्यही भएर phenotype मा चाहिँ it will be tall है so phenotypically it will be also tall अब यो small t र यो capital T लाई क्रस गर्ने र रिजल्ट इज here so capital T small t यो पनि tall नै भयो र फाइनली यो small t लाई यो small t सँग क्रस गर्ने सो बोथ आर रेसेसिभ है ड्वार्फ को एलिल छ सो स्मल टी सो फेनोटाइप विल बी ड्वार्फ सो फेनोटाइपिक रेशियो के भयो सो तीनटा टल छ एउटा ड्वार्फ छ सो द्याट इज 3:1 जिनोटाइपिक रेशियोमा हेर एउटा प्योर टल छ दुईटा हाइब्रिड टल छ सी वान हाइब्रिड टल सेकेन्ड हाइब्रिड टल भनेको यो क्यापिटल टी स्मल टी र एउटा प्योर ड्वार्फ छ सो 3 टाइप अफ जेनोटाइप्स आर प्रेजेन्ट है सो अब यसमा हेर one is for one pure tall this 2 is for 2 hybrid tall this 1 is for 1 pure dwarf so the ratio is 1:2:1 that is the genotypic ratio so monohybrid cross मा के गर्ने हो सिम्पली एउटा कन्ट्रास्टिङ क्यारेक्टरलाई लिने हो र त्यसलाई we have to cross it so genotype होइन सुरुमा चाहिँ phenotype of the parents हैन अब जस्तै प्योर टल र प्योर ड्वार्फमा or any other character है so but it should be pure है so we take it अनि त्यसपछि F1 जेनेरेसन हैन we get F1 जेनेरेसन त्यसपछि F1 जेनेरेसनको सेल्फिङ गर्ने सेल्फिङ भनेको सेम फेनोटाइपसँग क्रस गर्ने हो एज F1 जेनेरेसन र we will get 2 types of gametes so initially हामीले एउटा मात्र one type of gamete मात्र भएको थियो so after selfing of F1 generation हैन we will get F2 generation and we find phenotypic ratio and genotypic ratio so अर्को नि एक्जाम्पल छ एउटा so हेर प्यारेन्टमा प्योर येलो र प्योर ग्रीन so gamete प्योर येलो को क्यापिटल Y so नम्बर दुईटा भयो भने टाइप एउटै छ है so both are dominant र अब हेर प्योर ग्रीन बाट स्मल y F1 जेनेरेसनमा we get capital Y small y these are hybrid yellow seeds yellow किन yellow is the dominant character here त्यसपछि सेल्फिङ गर्ने हो यसलाई so capital Y small y अनि capital Y small y so हेर capital Y एउटा ग्यामेट small y अर्को ग्यामेट यहाँ पनि क्यापिटल Y एउटा ग्यामेट र स्मल y अर्को ग्यामेट अब यो क्यापिटल Y लाई यो क्यापिटल Y फलो द एरो है एरो फलो गर क्रस गर्यो भने
दुईटै क्यापिटल वाई, सो दे आर प्योर येलो। अर्को यो क्यापिटल वाईलाई यो स्मल वाई सँग क्रस गर्यो भने we will get capital Y small y, so the hybrid yellow. Similarly अब यो स्मल y लाई यो क्यापिटल y सँग क्रस गर्यो भने we will get again capital Y small y, that is hybrid yellow. र लास्टमा यो स्मल y लाई यो स्मल y सँग क्रस गर्यो भने दुईटै recessive, so we will get pure green. So what will be the genotypic ratio? Again 1:2:1. र phenotypic चाहिँ तीनटा येलो एउटा ग्रीन, so 3:1. So मेन्डल को हैन मोनो हाइब्रिड क्रस को दुईटा कन्क्लुजन छ। one is law of dominance र अर्को चाहिँ law of segregation. So law of dominance भनेको मेन्डल को मोनो हाइब्रिड क्रस को दिस इज द कन्क्लुजन है। यो के छ हामी अर्को स्लाइडमा हेर्छौं। र एक्सेप्सन छ है मेन्डल को law of dominance मा। So we have incomplete dominance र co-dominance. So we have अस्ति अघि हामीले स्लाइडमा हेरेको थियौं है होमोजाइगस र हेटेरोजाइगस को डिफरेन्सेस मा। यसको डिटेलमा चाहिँ we will study हैन डाइ हाइब्रिड क्रस कम्प्लिट गरेपछि त्यसपछि चाहिँ we will study these two in detail. अहिले चाहिँ रिमेम्बर इट है एमसीक्यू पोइन्ट अफ भ्यूले दे आर अल्सो इम्पोर्टेन्ट। एक्सेप्सन टु मेन्डल ल अफ डोमिनेन्स भन्यो भने दिस आर इनकम्प्लिट डोमिनेन्स र कोडोमिनेन्स। Okay, so what does the law of dominance states? Mendel's law of dominance states that in heterozygote, one trait will hide the presence of another trait for the same characteristic. Rather than both allele contributing to a phenotype, the dominant allele will be expressed exclusively. So example मा बुझौँ है यसलाई। यहाँ हेर यो पर्पल फ्लावर छ र यो व्हाइट फ्लावर छ। सो यसमा हेर दिस आर क्यापिटल आर, यहाँ चाहिँ क्यापिटल आर स्मल आर। सो क्रस गर्दाखेरि हैन F1 जेनेरेसनमा जेनोटाइपमा त दुईटै छ क्यापिटल आर र स्मल आर, तर फेनोटाइपमा पर्पल मात्र देखियो है। सो डोमिनेन्ट एलिलले के गर्यो? रिसेसिभ एलिललाई सप्रेस गर्दियो है। So one trait will hide in presence of the other trait for the same characteristic. So दुईटैले चाहिँ कलरलाई नै इन्डिकेट गर्दैछ, तर डोमिनेन्ट को प्रेजेन्सले गर्दा रेसेसिभ वान इट बिकम सप्रेस्ड र डोमिनेन्ट एलिल मात्र एक्सक्लुसिभली देखिन्छ फेनोटाइपमा। सो दिस इज व्हाट लॉ अफ डोमिनेन्स सेज। सिम्पली भन्ने हो भने हेर दुईटै फेनोटाइप छ है F1 जेनेरेसनमा, क्यापिटल आर इज डोमिनेन्ट एज वेल एज रेसेसिभ, तर फिनोटाइपमा चाहिँ डोमिनेन्ट मात्र देखिन्छ। दिस इज लॉ अफ डोमिनेन्स। लॉ अफ डोमिनेन्स चाहिँ युनिभर्सल लॉ हैन है, यसको धेरै एक्सेप्सन छ। जस्तै इनकम्प्लिट डोमिनेन्स, को डोमिनेन्स है, दे आर द एक्सेप्सन अफ लॉ अफ डोमिनेन्स। के हुन्छ हैन तिनीहरुमा चाहिँ अब ल पर्पल र व्हाइट आयो, सो यो जुन F1 जेनेरेसनको कलर छ नि, सो पर्पल नआइकन लाइट पर्पल आइदिन्छ है। सो दैट इज मिक्स हुन थाल्छ कलर। So that is the exception of the law of dominance. So according to Mendel, dominant र recessive trait दुईटै छ F1 generation मा भने dominant one will be expressed in the phenotype. So this is what law of dominance says. So next one is law of segregation. So law of segregation भनेको चाहिँ universal law हो है, र this is also Mendel's first law. So first law चाहिँ law of dominance हैन, this is law of segregation. Law of segregation is also called as law of purity of gamete or law of splitting hybrid, and this is Mendel's first law. र law of segregation भनेको universal law छ, यसको कुनै exception छैन। Dominance को exception थियो है, तर law of segregation को there is no exception, this is a universal law. र यो पनि मोनो हाइब्रिड क्रसकै कन्क्लुजन हो। सो दुईटा कन्क्लुजन छ मोनो हाइब्रिड क्रसको, one is law of segregation र अर्को चाहिँ law of dominance. सो यसले चाहिँ के भन्छ हैन, यसले चाहिँ जुन रेसेसिभ र डोमिनेन्ट फ्याक्टर छ, सो हाइब्रिडमा के हुन्छ, हाइब्रिडमा एउटा रेसेसिभ हुन्छ र एउटा डोमिनेन्ट एलिल हुन्छ F1 जेनेरेसनमा, तर त्यो डोमिनेन्ट एलिल र रेसेसिभ एलिल हैन, सो दे डु नट इन्टरमिक्स विथ, सो दे डु नट कन्टामिनेट अर ब्लेन्ड इच अदर।
किन तिनीहरूले एकअर्कालाई कन्टामिनेट गर्दैन सो किन एकअर्काको प्युरिटीलाई दे मेन्टेन इच अदर्स प्युरिटी है सो किनभने NF1 मा हैन meiosis1 को these alleles they segregate from each other during NF1 of meiosis1 so that is why the purity is maintained. So dominant and recessive factor which stay together in a hybrid of F1 generation do not contaminate or blend each other. So के भन्दैछ so dominant र recessive factor है जुन hybrid of F1 generation मा present छ so तिनीहरूले एकअर्कालाई contaminate or blend गर्दैन किन गर्दैन किनभने they segregate भनेको separate from each other during NF1 of meiosis1 so why they do not contaminate each other because they segregate that is they separate from each other during NF1 of meiosis1 so सबै point important छ यो slide को this is also called as universal law or also called as law of purity of gametes so किन purity of gamete भनेको किनभने यसले gamete को purity लाई हैन the purity is maintained they do not contaminate or they do not blend with each other that is they maintain their purity so this is what law of segregation says Mendel को फर्स्ट ल भन्यो भने law of segregation universal law भन्यो भने law of segregation कुन फेज मा हुन्छ segregate NF1 of meiosis1 so we are done with the theory portion of today's class र अब चाहिँ MCQ छ है few so question number 1 genetics deal with the study of हैन A मा gene B heredity C variation D both B and C that is both heredity and variation so 1 को correct answer is D है both B and C question number 2 ma the scientist who performed some significant experiment on evening primrose so evening primrose is Ornithera lamarckiana is A ma Charles Darwin B ma Hugo de Vries C August Weismann D Roger John Mendel 2 को answer 2 को answer is B Hugo de Vries so mutation को experiment चाहिँ गर्नु भएको उहाँले evening primrose मा so 2 को answer is B question number 3 ma the condition in which only one allele of a pair is present is called A homozygous B hemizygous C heterozygous D none only one allele of a pair so pair suppose capital T small t थियो भने त्यसको एउटा मात्रै allele present छ that is called as hemizygous B homozygous भनेको दुईटा प्रेजेन्ट हुन्छ हैन सेम प्योर फर्म मा heterozygous भनेको पनि दुईटा प्रेजेन्ट हुन्छ हाइब्रिड फर्म मा र hemizygous भनेको एउटा मात्रै एलिल प्रेजेन्ट so 3 को B भयो 4 नम्बर मा which of the following trait was not studied by Mendel remember that picture you will get the answer A मा seed color B flower color C flower position D seed size तर seed color पनि he considered हैन flower color पनि he studied flower position पनि he studied तर seed size he did not study seed size उहाँले चाहिँ seed को shape पढ्नु भएको थियो so 4 को answer is D seed size question number 5 ma the gene controlling 7 traits in P studied in garden P studied by Mendel was later found to be present on different chromosomes A मा 7 B मा 4 C मा 6 D मा 1 मेन्डलले जुन 7 वटा हैन कन्ट्रास्टिङ क्यारेक्टर पढ्नु भएको थियो त्यो पछि गएर कतिवटा क्रोमोसोममा इट वाज फाउन्ड टु बी प्रेजेन्ट सो 5 को आन्सर B है 4 क्रोमोसोममा चाहिँ इट वाज फाउन्ड टु बी प्रेजेन्ट 5 को B भयो क्वेशन नम्बर 6 मा हैन युनिभर्सल लॉ अफ मेन्डल इज लॉ अफ in A मा independent assortment B dominance C purity of gamete र D codominance युनिभर्सल लॉ भनेर कुन लॉलाई भनेको हो मेन्डलको
theory ko last slide है law of segregation. Law of segregation is also called as law of purity of gamete. So 6 को answer C भयो. Universal law is law of purity of gamete, also known as law of segregation. Question number 7 ma alleles are homologous chromosome, B ma alternate form of gene, C gamete, D mutated gene. So what are the alleles? So allele are alternate form of gene present in identical locus of chromosome. So 7 ko B भयो. Question number 8 ma'am. The complete set of chromosome inherited as a single unit from one parent is called complete set of chromosome inherited as a single unit from one parent. A genome, B gene pool, C genotype, D phenotype. The correct option answer for question number 8 is genome. So genome like one. Complete set of chromosome, that is haploid set of chromosome inherited from single unit from one parent. Single unit N, not 2N, N. That is called a genome. As a last question number 9. A cross between two pair of allele is called as A monohybrid cross, B crossing over, C dihybrid cross, D none. Two pairs of allele भनेको छ. So monohybrid मा one pair of allele थियो है, single contrasting character. Two pair of allele भनेको छ भने दुईटा contrasting character. So the correct option is 9 को C dihybrid cross. र what is dihybrid cross? यसको detail चाहिँ